Kuchokera pakanthawi azimayiwa amachitiridwa nkhanza zosiyanasiyana, kugwiriridwa, kuponderezedwa ndi kusachitiridwa chilungamo. Ndipo azimayiwa anabwera ndi plan yomanga mudzi wawo umene azibambo samaloledwa kupitako. Kodi azimayi angakhale bwanji popanda amuna? Nanga mtunduwu umachuluka bwanji? Chifukwa chani anabwera ndi plan ya mtundu ngati uwu? Ndine Dini Studios, pitirizani nkhaniyi osayiwala kupanga follow, subscribe, like and sharing nkhanizi. Ngati simunauonepo mkwiyo wa azimayi mudzi wa lero omwe ndikukutengerani ku dera lina ku Kenya, komwe azimayi anakhazikitsa mudzi wawo omwe mamuna aliyense, ndikutanthauza yense ovala trouser saloledwa kufikako. Omwe anajambula video iyi anachita kupempha kaye chilolezo chomwe chinatha miyezi 3 kuti azimayi amudziwu achivomereze. Zinayamba 1990 ndi azimayi olimba mtima okwanira 7, koma pano ndi mudzi osachepera azimayi 60. Yense ofuna kuti akwatiwe amayenera kuchoka ku mudziku kukakhala kutali ndi mudziwu, ndipo samaloledwanso kubwerera. Amalola mzimayi kapena mtsikana wina aliyense yemwe ali ndi mavuto ndi azibambofe kuzakhala ku mudziku. Amazipangira okha china chilichonse ngati kulima komanso kuzipezera zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Mzibambo wina aliyense opezeka around mudziwu amamugwira ndi kumulanga kolapisa komanso kumuyitanira apolisi, ndipo amazengedwa mlandu. Azimayiwa anapanga izi kamba kuti ati amuna ambiri ali ndi nkhanza zochuluka zochitira azimayi, monga kumenyedwa m'mabanjamu, kusasamala akazi, kuwakwatira ali achichepere ndi zina zambiri. Choncho anapanga izi kamba kuti aliyense angakhale ndi vuto la azibambo azitha kufika ndi kusakhala kumudziwu. Kaya ndi atsikana omwe apatsidwa pathupi komanso ana ndi kusakwatibwa amakhala aponderezedwa kwambiri. Choncho amalandiridwa pamudzipa, ndipo anawo amaphunzira mmudzimu chifukwa muli skulu ya anawa. Amakhala mosangalala popanda amuna, ndipo zonse